Lakhakre Troxy, Socheng Henta Constituency ke Parlo, Rongagora Lems Pen Harung Langso, Lems Chelangsi, Rongagora Lems along Bang Trokep Suseki Dukilak Aradapan EM Kache Rongpipi ahin pen Akejoya Sang Kilong Jiapan, Ration card keronthu pon. Bang Sohut ke ise hin pen Radapan Longle patta keronasai kideng boma porahut, Longle patta sitami, Don Paruhini Suse Hemtunapan, Akejoy pen Pipa Jirpon. Lasto porahut aluhiaman pen KACEM Kache Rongpipi Kachetong Dunalong VDC Chairman Bronson Terang Harlung Langso Lem Secretary Dilip Singh Hanse Rongagora Lem Secretary Biman Tarola pen Mandal Maipu Pabim Sem Ingleng Rongmongwe Town Chairman Riso Teratum Chetong Dun pen Mai RDP Dun. Socheng Henta Constituency along MSC Kache Rongpipi aphan EMR Pupi Det pen Radaphan Ansu Sekirap Kipi Kapajir pon aphan do de sang sepen sai kedeng pangcheng pon bom asonsi non malom thek pon Longle. Non kido bom asorkar hin pen jesemet Rongagora arat akejoy pen sang kelong dun de tumaphan pinyar ni anabangki bang trokke parada phanabangki ration card ron pon Longle. La so puthak kachuro pajir pon. Supply Department atung wangsi aga kakejoy pen ration card iparon kang program deng pon lo masini li nang le tumphan tabang solam the ipu kethan long pot nang le tumphan churu lo so message ke pale je phan silahan lo pini BJP government pen ke claim pon kapre ke claim pon ang deng dolo stame bihe koi cooperative lo stame akejoy sang keron ponje phan akejoy ration card labang so kapila pen penangan Rongagora long katowe trokep ration card anon mamat long pon lo lapen da Rongagora hawara radatum Aadhaar card kilong liatum penang andulang lasila tumaphan Aadhaar card ki palong jia versa pipon sonte messenger pusi rat pen kachuning ripadopon isi kinang sot radaphan pilunji bandai kachuni ri dunji alam tikela hello je litum Rongagora lapen harnong ba suceng neta homosti long kapre tum mane Aadhaar kilong li abang phi dola asilah Aadhaar kilong li abang phi tu puthot kilong et japhan je DC pen lasto ka pathik pondolo lapen ni tumi hin penta bori por je harung langso secretary Rongagora lem secretary hoi japhan information kilo je bang phorokwa abang phujong sidat Aadhaar kilong li to enrollment long pulote rabjin pen dai on the spot Aadhaar card palong edji ba la dakma silong phitji la so system ni tum ki claim ponji ke bor Socheng Henta pen Bharat Phangcho KTV News.